Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV.
Kasuro kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I ask your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi ba ako gwapo? Hindi ba ako gwapo? Serbisyo Asin Riparo. Nagbalikan na ngaya. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po.
Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ganyan pong aldaw kita nin Martes. Martes, tama. Petsa 5 na po kita ngunyan kang bulan na Marso taon 2024. Sabayan po nindon sa indong lingkod. 2 oras po kita 7 to 9. Mabawi-bawi lamang kita tagaring ngayon na wara ka po kang Biyernes. Namiss man nindo ako. Aday ako nindo nadangog kang Biyernes. Day nindo ako nahiling. Namiss man tabi nindo ako. Labot mi ngaya. Dawa nga day ka. Sisay ka man ngaya. Hoy, 2 oras po kita mga tugang, orestoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Siyempre, apera po yan kan mga pigpapabot mampo nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. Birthday ngunyan ni Sultan Wali. Magkasabay kaya kami sa programa. Happy birthday kay Sultan Wali. Oh, happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Sige, chicken tools man sa andong likod. Ano ito? Mga tugang chicken po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksaya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. An sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live po mga tugang sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila tuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, maugma, enjoy, relax. And mga tugang, bawal po ang kinit sa mga panahon pong ini. Yan, good morning po sa kabos. Ma'am Maria Elena Yamamoto, Ohayo gozaimasu. Ma'am Liz Manlapas Capo sa Balon. Ma'am Mercedes Perez Maria Ana Borsal. Kay Sir Javier Bunsa. Good morning. Sa mga nakatutok tulo sa tuyang niya. Good morning. Paki-follow man po kan sa muyang Facebook page Bicol Net TV. Ay ko diyan ki Bicol Net TV tabako. May Bicol Net TV bakakay. And syempre mga tugang live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod Manny Mox Hulbutana. Paki-follow man po and share. Yeah. Uy, kumusta tabi ka mo? Kamusta tabi? Day kita nagdarangugan, day kita naghirlingan kang Biyernes.
Biyernes day na ako adi. O, balik ko, March 5 na. Nangyari, para nawara ako kang Biyernes, tapos pagbalik ko, March 5 na. Kaskasunon angal daw adi. Sir Ryan Llenaresas, dyan po sa Regional Training Center kang Philippine National Police. Good morning sa inyo, mabuhay po kamo. Siyempre kay Chairman Jodeline Calyo, kang Labnig, Malinaw Albay. Malapit na yung paliga dyan sa Labnig. Hoy, kumusta tabi kamo sa mga taga Bicol? Buti na lang di ako nagkamali sa pagtagalig. Buti na lang. Sige pa ako tabi si Ryan ki Kabibicol. Nasa Manila suna pala na ko. Pangyayari sa mabaka. Nasa Manila suna ko. Pahit pasok Kabibicol ko. May kansaro naman na babae. Isistido ngayon niyo. Pangyari. Hoy, ano tabihan sa tuyang reparo niya na aldaw ni na Martes? Hoy, Marso na tabi palan niya na di. Marso, ang Marso da tabi Fire Prevention Month. Bawal databi maglaro ng apoy. Yo. Abako man kamo mga bombero. Sabi sa kuya kang aki tabi si Javier, kung ang lalaki ngayaong fireman, ang apod niya bombero. Paano ngaya kung babaye? Ano ngaya nga pod kang bombero? Pag lalaki bombero nga pod. Paano ngaya kung babaye? Sige na. Ano databi ang apod kang apod kani? Kung ang lalaki kung ang bombero apod sa lalaki, iyo na bombero. Sa babae na po. Look at you, good morning. Kay Madi, kay Mayor Shi, Kapos Bilo, kang Malinaw. Sabi ni talaga si Chairman. Sabi ni Chairman, kung ngaya ang lalaki ngaya, ang apod kang bombero, ang babae ngaya, bombira. Yan ang gusto ko sa imo. Yan ang gusto ko sa imo tabi, Chairman. Dyan sa Labnig. Bumbira na tabi, Mayor Si. Lapnitan ko ini. Ailing mo na yung Chairman. Lapnitan ko ining babaknit na ini. Makamoromondo ta pag laog pa sa natabi kang bulan na Marso. Kung apat na tulos na insidente ning kasulo ang nai-record digdi po sa Bicol Region. O kan nakaaging banggi diyan sa Victory Village. O diyan sa Lapu-Lapu. Yogon mo yan. O kaya ingat po kita ha, maski bako po Fire Prevention Month, tapag bulan baga databi kang Marso, mainito na. Mainit. Bakit apwera kang mainit ng alimantak na. Papainiton pa kang panahon. Kaya, relax lang ka mo, relax. Baya, isa na yan mga rungaw-rungaw naman nandiyan. Normal na yan. Baya, isa yan dade pagparaparansin na nindo yan. Pagpagpaparaparansin nindo yan, lalo yan na ugma. Richard Nero Akin. Good morning. Di Fire Prevention Month ngunyan ha. Bawal maglaro ng apoy. Sabi digdik ang Bureau of Fire Protection mga tugang, ang pagsisigarilyo kayo ang pigtuturo na kadakla na beses databi Adan Eva Jr. na iyo ang kausak ang kasulo. Paninigarilyo.
Maray nga ni, taday ka nagsigarilyo, GR. Yo. Yan dapat ha. So mga nagsisirigarilyo dyan, at na nga ni mahalo na ang sigarilyo. Sige, panindong parahe. Maray ka nga yatabi, Mr. Ulbutan, at taday ka nagsisigarilyo. Ano makuha nindo kang sigarilyo? Yo, para sigarilyo. Oy, makamundong bareta tabi mga tugang ha. Oy, GR. Nagiling ka kang teleserye dyan na tanggol. Si Ambida nga ni dyan. APJ tanggol. Si si Ma'am Jacqueline Jose. Saro ini pong veteranang artista na talagang kadakol-dakol ining mga award. 59 anyos pa sana pala na di. Gada na po mga tugang pigahangaan ta na veteranang actress na si Jacqueline Jose. Ang sabi-tabi mga tugang atake sa puso. Kaya iring tabi kita ha. Yan pasanadaan na hiling pa ini dyan sa teleserye na ang probinsyano. Ano pod kan tabi Sir Art Gomez? Mayor Duma dyan sa Bureau of Correction. Pigapod na si Chief Espinas. Dahil ko kaya aramin siya duman su Chief kang Bureau of Correction. Napipreso baga si Tanggol. Napipreso si Tanggol. Si Chief Espinas ang yaon duman. Kundi tabi tita na maaram na si veteranang actress na si Jacqueline Jose sa edad na 59 years old. Paano? Tayo lamang nakuha sa dual citizen. Condolence na lang po sa pamilya. Sayang dahil naabot lamang man maging dual citizen. Nagadanda si Jacqueline Jose, tinatad bitadil pagangaya ito naman sa iyon dahil uyog-uyogon mo, buhayong ka ngaya itong tinadtad ka ngaya, si ito guminadan sa iya duman sa sinihan, sa kulungan, akit ni Dolphy si ito. Dahil ko meron bigya. Akit baga ni Dolphy na mataba-taba man. Si Rabier. Ito. Akit ni Dolphy. Si ito, mataba-taba ma. Iyo man ang kasabay duman sa prisuan ni Tanggol. Iuragan ki Chief Espinas. Nagrayot. Binadil-badil si Chief Espinas. Mabuhay ka pa kayo ito. Si Bandolf. Si Bandolf. Isuaki ni Dolphy. Si Bandolf. Sir Dennis Kua, good morning. Si Bandolf. Si Bandolf ang guminadan kay Chief Espinas. Natuluyan na din. Ailing na nindo ya. Dangog tabi mga tugang ha. Ngunyan tabi Sir Art Gomez. Og makita di kita. Diyan sa Banwaan kang Malinaw, igwan na dyan ki pigka cluster sa mga kontador kang aliko. Maray ini adi. And bako lang siguro sa Malinaw, sabi, nakaistoryahan ko su kontratista, mga taga Nueva Ecija pala nini, mga nagka-cluster na kan su mga kontador baga sa aliko, tigralag na sa poste. Sa syudad tabi mga tugang kang tabako, siyam na harong ang may illegal na koneksyon. Siyam na harong sa tabako ang may illegal na koneksyon. Nadakop.
Problema o garing kay ni Sir Dennis, ano, may bidbid nga na ako dyan sa tabako na perang beses na din ako kang aliko kay to apik pa. Perang beses na din ako pa. Dahil man napapailan ki kaso. Medyo may pangaran na tawo. Kaya lang kaya man sa nakining pailan ki kaso, gulaton sumanga saradit arog sa tuya. Pigbabayadan nga para ngaya pigbabayadan mi ngayaw 500, 400. Ayos ang kayang darako po. Pero sa darako la, aday ma. Narumduman ko ini kang inot pa. Apek pa ano, apek. Pero ang beses ininadako. Hanggang kunyan, dadakop na naman. Tay man ki hidap. Tay man kayang kasuwa. Baka nag-arigluwan sana. Kudi kita sa mga saradit, pag nadako primate. Yaon si Sir Dennis Kuwa sa Cebu City. Ano daw tabi, Sir Dennis? No rin ka mabalik? Garing masiram dyan ang lechon dyan sa Cebu. Ano daw kung paguli mo magdara ka kilechon maski subiti sana? Masiram dyan ang lechon sa Cebu. Pagbalik mo tabi, Sir Dennis Kuwa, dara ka tabing lechon maski apod kini talinga sana okay na yan. Urarampangan lamang kita pagbalik mo. Ma'am Mary Grace Caudilla dyan po sa Banuaan Kantiwi, good morning. Honey ha, 125 na grocery discount para po sa mga senior citizen and PWDs. Pig-aasahan po ngunya na Marso. May diskwento palan ka mo di. Mga senior citizens and PWDs. Igwa ka mo ki 125 pesos na grocery discounts. Atay manano. Mantang mga tugang ang utang kang Pilipinas kung mahal. Luminobo na ini sa 14.8 trillion. Lalo pa ngayon malubo. Magayon bareta sa mga parauma. Ang Department of Agriculture databi mga tugang mataunin tig 25K. Ayoda po sa mga parauma na apektado tabi kang El Nino. And mga tugang ang Department of Agriculture papaimbestigaran databi. So pagpabakal po kang bagas kang NFA na 25 pesos kada kilo. Kata nga pinabakal nindong 25-an. Nem. Ayan. Ayan tabi mga tugang ang reparo tangon niya na Martes. Igwak ki mga regular session ko niya na di. Diyan sa Bakakay Sanggunian. Diyan sa Panlunsod ng Tabako. Diyan sa SB Malinaw may session man. At yan na hapon sa Sanggunian Panlalawigan. And ngunya na bulan man tabi pigsisilibrar kang mga kababaihan Women's Month. Mabuhay po kamo mga kababaihan. Women's Month. Tangayata daiki man ari para sa mga lalaki ma. Tatawara igwal lang ki ano ito? Sarungal daw sa panlalaki para sa lalaki. Ang babayi susko sa bulan Women's Month. Ngunyan tabi yan na bulan kang Marso. Kaya mabuhay po kamo mga kababaiha. Digdi mga tugang pig-recognize kan sa tuyang gobyerno. Kan sa tuya pong mga kababaihan. Hilingan na po nindon sa tuyang mga leader. Halos babayi na. Hilingan nindo si Chief Espinas. Si Chief Espinas mga tugang dapat baga lalaki ang namumuno dyan. Hilingan nindo sa mga mayor. Dyan sa Legazpi si Mayor G. Rosal. Sa Tabaco si Mayor Crisel. Sisay pa sa Malinaw si Mayor G. Mga woman power na.
Iyo. Oh, mga chief of police ngunyan, dyan sa tiwi, babayi man. Di ba? Kadakol na pong mga babayi. Kaya mabuhay po ang mga kababaihan. Sa Rombolan po ang ano kaya, ang selebrasyon. Sige, good morning po kay Clyde Christine Amy Makapagal. Good morning tabi sa imo. Diyan sa Bluyon, Ligaw. Na perming malipot diyan. Yeah. Morning po sa indo, ingat tabi permi. Gari dai na tabing serbian mga lalaki ngunyan, sabi ni Sir Javier. Igwapa man. Sir Javier, igwapa man na serbian mga lalaki ngunyan, naglalaba. Naglalaba, nagluluto, nag-aaling. Yun ang serving ko niyan kan lalaki. Tapos yung mga babae na ngunyan, yun na nagtrabaho. Yun na baga. So mga lalaki, diyan, magluto ka ngayon. Mag-aling ka. Tapos yung mga babae na ngunyan, yun nagtatrabaho. Ang mga lalaki ngunyan, Sir Javier, pigpapakinabangan na sa nadatabi, Sir Javier, kan mga lalaki na. Pangyari. Nay ko po. Sige po mga tugang, yan po ang satuyang mga reparohon ngunyan na lao. 29 minutos, lipas po ang alas 7 in morning. Oy, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, yan, diyan na po kamo, MBY Dormitory. Kay Madam Maylin, thank you. Sharing man mga tugang ang programa ng idaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Sharing man kasabay taman dyan. Ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Bursican Syudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Kasabay ta naman dyan si ABC President Cap Art Abila. Dyan po yan sa Sangguniang Bayan kang Malinaw Albay. Yan, mabuhay ka. Kay Ma'am Ann Canyo, good morning. Happy Women's Month po. Mga kababaihan yata. Sige tabi mga tugang, 31 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning. Kuwanta mo ng linya kang pag-asa ha. Aramontan magiging kamugtakan ka sa tuyang panahon. Igwa man digdi sa Rizal na mga babae talaga ang kadaklan na nagtatrabaho. Sa Marong Rizal, mga lalaki mandaa ang nasa harong sana. Iyo tiga sabi ta. Matibay kaya ang lalaki baga samu-samu sa harong. Kaya ang mga lalaki ngunyan niyo na ay nagluluto, naglalaba, nagataman kan mga aki, naglilimpya sa harong. Naman kaya yan kan mga kabay. Kaya sa mga babae, yun nagtatrabaho. Kaya sa harong sana sa mga lalaki. Ang pagkabanggiman, nasa tagay-tagay man. Kaya pabati na kami digdi sa Bumbon. Sabi ni John Paul, nagkakape-kape. Ay pasino, sige sa ng kape. Sige tabi mga tugang ha, kuwanta mo ng linya kang pag-asa. Aramontan magiging kamugtakan kang panahon.
Pag-asa, good morning. Good morning po sa ating lahat. Weather update po muna tayo ngayong araw ng Tuesday, ika-5 araw ng Marso ngayong taong 2024. So sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin pag-iral ng easterlies or ito po yung mainit na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko at nakakaapekto sa buong bansa. And kung makikita po natin sa satellite image, meron po tayo na mamataan ng mga kapal na kaulapan sa may silangang karagatan ng Mindanao area. So most likely itong mga cloud clusters na to ay makakaapekto sa may eastern section ng Mindanao at magdadala ng mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog most possibly mamayang hapon. Samantalang sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, possible din makakaapekto ang easterlies dito sa may silangang bahagi ng northern at central zone. So may mga posibilidad din po ng mga kalat-kalat mga pagulan, although may hina lamang yung inaasahan ng mga pagulan. And then for the rest of the country naman, wala naman po tayo namamataan ng mga kapal na kaulapan na posibleng magdala ng maghapon ng mga pag-ulan. So isolated rain showers or thunderstorms kadalasan sa hapon o sa gabi. Otherwise, fair weather conditions po tayo ang inaasahan natin sa malaking bahagi ng sa panahon sa nalalabing bahagi ng Luzon. So may mga tsansa pa rin po ng mga isolated rain showers or thunderstorms, usually sa hapon po yan or sa gabi. And asahan din po natin ngayong araw, medyo may kainitan pa rin yung mga temperatura, lalong-lalo na pagdating ng tanghali, maximum temperatures dito sa Metro Manila, posibleng umabot ng 33 degrees Celsius, and then 32 degrees Celsius naman para sa Lawag at Tugigaraw. Sa Baguio City, inaasahang maglalaro mula 15 to 25 degrees Celsius, Tagaytay naman 21 to 30 at sa Legazpi, maglalaro mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa magiging lagay naman ng panahon sa nalalabing bahagi ng ating bansa, gaya po ng nasabi natin kanina, may mga posibilidad po or may posibilidad na makakaapekto yung cloud clusters lalong-lalo na sa may silangang bahagi ng Mindanao. So dyan po sa Davao Region, pati na rin sa Surigao del Sur, asahan po natin yung mga posibilidad ng mga kalat-kalat mga pagulan, pagkidlat at pagkulog mamayang hapon. And then for the rest of the country naman, magpapatuloy pa rin yung mainit at malinsangang panahon. May mga tsansa pa rin po na mga isolated rain showers or thunderstorms. So monitor lang po tayo ng mga thunderstorm advisory sa ating social media accounts. Asahan din po natin may kainitan pa rin yung mga temperatura na asahan ngayong araw sa mga piling syudad ng Palawan, Visayas at Mindanao. Mostly 32 degrees Celsius maximum temperature sinaasahan natin, samantalang dito sa Zamboanga, temperatura ay maglalaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Sa kalagayan po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning na nakataas anumang baybayin ng ating bansa. So mostly light to moderate coastal coastal water conditions ang inaasahan natin. So asahan pa rin po natin yung makakalaya pa rin mga kapalaot ang ating mga kababayan, lalong-lalo na yung may mga malit na sakyang pandagat. At para naman sa mga susunod na araw, over Luzon area magpapatuloy pa rin yung maaliwalas na panahon. Although may pagbugso pa rin na amihan, inaasahan po natin by the end of the week ay medyo mahina na po ito, kaya mainit pa rin yung mga temperatura inaasahan natin hanggang sa darating na Friday. Metro Manila temperature sa abot pa rin ng 33 degrees Celsius maximum temperatures. For Baguio City, nasa 15 to 25 at sa Legazpi City, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Gayon din sa magiging lagay ng panahon sa mga piling syudad dito sa Visayas, magpapatuloy pa rin yung mainit at malinsangang panahon hanggang sa darating na Friday. May mga tsansa pa rin po ng mga isolated rain showers or thunderstorms at yung temperatura natin mostly nasa 32 degrees Celsius maximum temperatures para sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban. Samantalang dito naman sa Mindanao, yung mga pag-ulan na mararanasan natin over dito sa eastern section ng Mindanao area, posible pang maranasan hanggang bukas, and then magiging maaliwalas na po pagdating ng Thursday, gayon din sa nalalabing bahagi ng Mindanao area. Agwat po ng temperatura sa Metro Davao, inaasahang maglalaro mula 24 to 32 degrees Celsius, gayon din sa Cagayan de Oro, and sa Zamboanga naman maglalaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Ngayong umaga, si Haring Araw ay sisikap ng 6:10 a.m. at lulubog mamayang 6:05 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website pag-asa.dust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Good morning po sa ating lahat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo sin reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Jet TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat po sa pag-asa. Medyo okay tabi pa ay kay Manong Rick. Manong Rick Iksiya. Okay tabi ang satuyang panahon digdi po sa may parting Bicol region kay Idol Sir Miguel Balina. Good morning man tabi sa mo, Idol. Kumusta dyan sa may parting Santo Domingo? Medyo nahiling ko na naman so mga kwaw. Adi, paboriton ko yan na sira. Kwaw. Pag-arog kay ning Simana Santa na, nagluluwasan na yan, nagruluwasan na yan. So, kwaw. Tangon yan baga, Marso adi, alaog na kita sa Simana Santa. Ikaw na mga pariding. Anong yung pariding? So, mga pabasa baga? Ikaw pa kansa indo? Mga pabasa? Pabasa, ano pa? Ikaw kang mga panata din yan nanday ko na nahilingon yan. So patanggal si Sir Javier kabisado kenita permini nagtutugtog pag-arog kening Simana Santa ngunyan niya na bulan po kang Marso. Sige tabi mga tugang, alas 7:39 na an sa tuyang Philippine Standard Time. Day po mag-arali ha. May naipit sa nakitang commercial. Mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga importantihon sa ng pagiramdom. Tudi kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal.
Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 43 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Choter Suliander, Ma'am Mercedes Perez. Balik na po kita sa programa Oras Pong Yan atod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Kasabay dyan si Vice Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Bursi kang syudad ni Tabaco, Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Kapitan Art Abila kang Malinaw Alba. Sige, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kita nin Martes sa petsa 5 kang Marso taon 2024. Ma-birthday na Choterso si Chojir na binsa. Bagangaya, sunudan bagangaya ka mo. Surunudan kami kaini, si Chojir ang mahinot. Sunod ako, sunod sa kuya, si City Councilor Riner Burse. Surunudan kami kaya. Di, paano kaya ni Choterso? Tayo ka naman makatagay-tagay lama. Istorya na sa nangayas ako. Parehas ka mo ni Padingjo. Istorya na sa nangayas mo. Pero diretso na po kita. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ta 15 minutos na sa nabago tabi mga alas 8 kaskaso ng oras. Diyan mo nakita sa Bakakay ta igwada tabing sarong babae ang arestado sa ginibong bypass operation. Diyan tabi yan sa Bakakay Albay. Kontang linya ni PM Tony. Ano nangyari kani? Sandali Kontang linya ni PM Tony mo na. Ma'am Aruba, good morning tabi sa imo. Ano man ini? Ma'am Aruba. Kumusta tabi dyan sa Barangay Labnig? Kumusta tabi ka mo dyan? Yaon na si kay Pading Chris Tormes. Kumusta sa tuya? So, kumusta sumulta dyan? Re, kumusta sumulta dyan? Igwa mo na kita report ha. Yaon dyan sa luwas ang pag-iriba niya to si PM Tony. May sarudang babayi na natiklo sa bypass operation dyan sa Banwaan kang Bakakay Albay. Nasa linya si PM Tony. PM, maray na aga sa imo. Please come in. PM Tony. Yes, Sir Max, good morning. Good morning sa tayo mga prantabay. Kumusta ako yung Diyo? Pertihon. Gari taga Bakakay. Roger. Go. Alright, Sir Max, sa mga dugang pang impormasyon, tiklo tabi, Sir Max, ang sarong babae na illegal na droga, digdi nga ni kami Sir Max na isinigibong drug bypass operation kan competitive at PNP sa bayan ni Major Carlos Potigondi at okay daw ng bitanan ng istasyon
asin nga PU Ribay, pagkakantabi, Sir Mok, sa Pinila, Regional Office 5, nangyari tabi ni Sir Mok sa Purok 2, Barangay Dibak kay Albay. Yan kasubangge at bangge alas 6:20 ng pagkabangge halos 400,000. Sir Mok suspitado na si Reyes pero in resident ni Sir Mok linakon sa resident inikot si Admin Tumaco. No? Diyan sa Bagakay nagpahit. Big tabi Sir Mok ng sistema. Nga nga. Daman, adyan sa kahoro. Roger. May init Sir Mok na inis sa list ng NI o ining ready for listing na pinag-sponsor si Sir Mok. Ano ibig sabihin kaya? Inis Sir Mok dito pinag-bawal sila Sir Mok sa mga operatiba. Ano? Dati na yan? Hindi dapat ka for listing. Kung magkatupad ka sa bahay. Beneficiary pala. Ang iyari. Sabi ko, kaya alis na sa tupad. Pero hindi kayo nakasabay. Ganyan, payout na siya. Pero sir mo, payout din eh. Tapos may libre pa yung accommodation na para kay MTS. Yun eh. Abot niya kaya, libre ang pagkaon niya, tapos may gwardiya pa siya. Roger that. And na-record sir mo, sali ko ang 5 plastic siya na may lakong pinagtubo ng siya ba? Na maabot sa motor na kilo na timbang na 0.6 na gramo. At hindi po natabi na may street value na 4,080 pesos. So bali antig rinipak na yan. Roger to that. Tibay man na. Pero edad ka? Dahil na itinaglag-dig diskinaan. Suspiciado tabi sir mo. Pero taga-tabako. 480,000 ang tintin tabi sir mo. 480,000. Daron wala di. Doon ako sa tabi sir mo. Ang yan, tabi sir mo na yan natin kustudiya kan municipal police station. Ang yan natin pinag-alawman na mga kayo and nakahanda nakatalaan tabi sir mo na sa ngataning kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 hindi nagsasabi Comprehensive Dangerous Drug Act of 2022. Nako. And hindi sir mo hindi ba lang itong operasyon ginibo contrast legal drug. So ayos, very good. Congratulations po sa Bakakay MPS. Roger ko da. Very good. Sige. Kaya sa mga iba pang istorya na napudan man ang pupulis kan Bakakay Municipal Police Station sa publiko. Malulungod din sa pagpupost sa mga sa social media kaya mga information. Pag nagaging daw baga sir mo sa daw ng Sabado. Ang saying formal na lang matabig sir mo sa publiko lalo na dito sa political Bakakay area. Naman sa abduction, kidnapping ang nangyari tabi sir mo. Okay. Kasi kung tabi sir mo sa base sa pag-investigar kan na operasyon sa Bakakay nangyari. Yan tabi sir mo sa may partikan na malilipot. Kaya lang ay mandatabi baga PM na official report sa PNP. Roger, kaswap yan, nagpasiring kita doon sa hekatura. Wala man nakasabot sa yung wala man kinakablatter sa yung nagwag siring ka nangyari. Kundi,
duman ni Sir Mox, ang pagpupuntukan na pamayukan baka kay MPS, na igual pa rin nagporos. Iyan ang problema ta ano. Bata baga kita pag nakailing kiarog kan i-share taman na ba kung verified iyan na mga report na kan mga sensitive yan ta BPM to ni na baga. Roger to that na bago na ikinamundo mo na pamayot sa lahat na sa to ngayong banwa ngayon palandig din nangyari. Dapat pag-arog ka yan, ano iyan, karasuan iyan, nganing maraya. Ang problema tao nga rin, kadakol-dakol kitang batas, dahil taman tigigiribo iyan. Arog ka, linga, igwa kita ki data privacy, pag may kaiwal ka palang tabi PM to ni, Mamlet Yap Agire, kay Ma'am Bet dyan sa Bakakayman, kay Madam dapat pala iyan mga alibawa nag ano sa imo private message. So private message mo ta pigsisingil mo ngaya tapos na kung ano-ano nag-iwal na kamo duman sa chat nindo tig post duman sa bawal pala niyan. Roger, pwede na iyan na lumawag sa cyber libel bagang pinag cyber libel and yung sa Data Privacy Act. Yan, kasabay na yan. Sabi na kundi iyo nga na na pwede siya po kundi mga sharing kayo na may mga arog kayo na igwan yung sampulan siguro siya po kaya matunong mapundo ang mga sharing kayo kumpidente kada vez na may nagagawas na mga report at kita nga na pigkatalat man sa social media na naghatog ng dito na duman sa mga kamag nawara si PM. Hello. Nawara PM. Nawara ka. Okay na. Sige na. Okay na. So, yeah, sabi sa mo. And, mga dugang pa ang informasyon, halit ibig sa lokasyon patrol. Gawin ito, Tony Kinis. Surong ka, Bicolano. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo. Bicol.net TV. Okay, salamat BPM sa dugang na informasyon dyan sa Bakakay-Albay. May nadakop na sarong babayi sa bypass operation. Chanor Capos, good morning. Kay Ma'am Bet, Ma'am Bet dyan sa Bakakay, good morning. Saan katabi ko niyan, ma'am? Kumusta so devoted health and wellness products mo? Kumusta tabi? Saan ka ngunyan sa Bakakay? Okay man tabi kami, sabi digdi. Hali yan tabi mox kasuhap. Dahil ka magpararibok nga ni dyan, Ma'am Liz. Ano ka naman na mga hali. Ini yan ang sabi ko sa Indo. Tandaan po nindo ha. Igwa kaya tabi mga tugang na ngaya may iuragan baga. May kaiwal sa chat dyan sa private message. Dakulon dyan na, nga daw kita ta. So, urag-urag ta dyan ta iluwa sa social media. Dakulon na nagkakarahiling dyan, dakulon na nagkakabasa dyan. Dakulon na mga hinanakation, puros ka mukaan dyan. O ngunyan, may nag-chat sa imo, pinatulan mo man, Sir Omar, good morning tabi sa imo. Tapos nagchat-chat ka mo, di nagmudahan na ka mo kung ano-ano na sa conversation nindo, kung ano pa. Tapos inuragan ka, screenshot mo, pig-post mo duman sa Facebook account mo. Pig-public mo sa pag-post. Ay tapos ka dyan. Ingat tabi ka mo ha. O ini, itaram ko na sa indota. May mga nagkahirling ako na lalo na sa sarong babayi nga may nagkakagusto sa sarong babayi tigdiskartihan duman sa chat tigja-chat ngaya gustuhon ko daw ngaya ang mga pangulokon mo Sir Uma gari daw ngaya gustuhon ta kang mahiling personal gari daw ngaya nata daw ngaya pag nahiling ta ka ngaya nagpo-post ka ngaya hindi ako makatulog sa gabi.
Giniginaw ako pag nakikita kita. Hindi ako makakain, Ma'am Beth. Ay, Ma'am Joy, Cargulyo, good morning. Diyo, hindi na makatulog, hindi pa makakain. Tapos yung mga tagyawat sa ilong, dumarami. Gari-gaya kantaya. Ma'am Beth, tabot ka kaya? Diyo. Tapos si babayi man, ditik parador diskartihan, kundo ka man daw ngaya dya. Day ka nga ni ngayang kurukarigos. Diyo. Grabe so diskarte kan lalaki. Uni na, nuragan sa babayi, pig screenshot, ipino sa social media, ipinos duman sa account niya. Pinasupgan sa lalaki na nagdiskarte sa iya. Gagawin ko ngaya ang lahat. Tatawirin ko kahit ilang bundok, aakyatin ko. Kahit ilang lalim. Ilang lalim? Ayusin mo ang Tagalog mo kahit nga gaano kalalim ang dagat, sisisiring ko. Para sa iyo lamang ya. Ayo, pahit baga. Ito palang tigpapalawag man sa nakang babayi, ini-screenshot, pinasupgan sa lalaki, ingat tabi ka mo kayan, takaso po yan, may batas po kita kaya, magreklamo ka mo sa Data Privacy Act, cyber libel, tapos ka mo dyan. Ngunyan tabing ma-eleksyon, tiga sabi ko na sa Indo, ta ako kaini kan nakaaging eleksyon, nagulpi ako. Bata so mga fake account baga. Nagiribo pati ki fake account, ang apelyido kapos. Grabe. Pati so mga aki ko nakadamay. Dahil nga kamukayan tayan nga si Mox nga natugaan na ngayang kiposisyon. Natugaan kiposisyon, bayad ngaya yan. Kaya ngaya grabe so depensi ngaya kayang ki Mayor si Kapos Bilaw. Ay hinda. Biktima po kita kaya. Kaya tabi mag-ingat-ingat po kamo. Kita lingon mo sigurado, maabot na naman tabi, malapit na po ang eleksyon. Sa Mayo, sa taon na sana, eleksyon na. O di ma-file next year, kang mga COC, October pa sana, ma-file na. O kaya ngunya nagpupuuna yan. Dakol na naman ang mga fake account, ang gigiribuhon kan sa social media, mga matibay kasi ini sa So pagkuti-kuti kang cellphone, sabi ko nga ni kung nadakop ko hindi sa bagaday ko tinultog ang kung lalaki man ito bagaday ta katinultog na lityomas ka. Ngunyan, so at least napatunayan ko na bako ako bayad. Hindi akong posisyon sa munisipyo. Ayon ka mo. Di ba? Arong ba sana kita kaya? Ako duman sana ako sa tama. Permisa na kita sa arong kaya. Paano tayo ng trabaho ta? Duman sana po kita bako sa pagsurog, kundi duman kita sa tama sana. Ako baga, nga pagsala-sala talaga sa kuya. Dawa si say pa ka mo, labot ko sa Indo. So arong po kita kaya. Biktima po kita kaya. Ang grabe, nagulpi kita. Mas dakol pa nga ni so naging kaiwal ko, so nagbaranta sa buhay ko kay Mayor si. Kaya ito, 2022, kadakol na nagbabanta sa kuya. Si Mayor si, dahil lamang, gainda sana. Nagulpi ako. Kita kayo ito, tigpapahayag taman sana kayo ito. So, katotohanan. Huni ang istorya sa mga araw kaya. Marichen, pigtatama ta sana sa mga balubagi na mga istorya. Huni ang totoo tabi kan pigpapaliwanag ta. Na huni tabi iyan, baka tabi maagta ka mo, maloko ka mo. Pag maeleksyon na baga kaya, pauragan iyang ki mga masisiram na mga tataramon. Gari kaso ng ilusyon. Na dapat mapatubod mo sa tawo. Kami kayo ang trabaho ko kayo
tigkukurek ko, tigtatama ko sa mga informasyon. Hunit tabi ang informasyon na tigsasabi ninda. Hunit tabi iyan ang totoo kan. Halian sa araw kay ni Bako, hali sa inda. O, abo nindo kan totoo, abo nindo kan tama. Ang araw po kaya. O, kundi ngunyan ma-eleksyon na naman. Tigwa na naman da, may nagpupuroon na naman. May nagpupuroon na naman. Normal na yan. Linaog nindo ang araw kayan talagang. Ako expected ko na rin yan. Taperang eleksyon ng uminagi. Gus-gus na baga ako digdi sa broadcast. Pera ng dekada na ako digdi sa broadcast. And aram ko na yan. Perang beses na nag-eleksyon. Buhay pa man ako ngunyan. Salamat kay Lord. Tabuhay pa ako. Dakol sa ko mga nagbabanta. Ngayon ka na makauli. Abangan ta ka ngayon dya. Tighanap po na nga ni. Dahil naman hindi ako pwede pang paghalaton. Tumaram ka mo kung saan. Tadudumanon ko ka mo. Iba. Maburbanta pa ka mo na. Dahil ka ngayon makauli. Abangan mingay ka. Sududunong nindo. Tumaram ko mo kung saan na lugar. Tadudumanon ko ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Maray lamang tabi, Mayor, kung baba. Pero salamat ako ta. Marsuna ko niya na di. O marsuna. Salamat ako ta. Baka lamang abutan pa ako sa pitsa 14. Baka abuton ko pa ang pitsa 14. Baka lamang abuton ko pa ang pitsa 14. Mogman ako kano kinako. Pag pitsa 14, masilibrar na kita. Ano yung silibrar tar GR? GR, dangogo na naman si GR. Sa pitsa 14, GR, pag mag-ready ka na, masilibrar kita. Dapat ipagsilibrar tayo. Baka sa mga masunod na dawara na kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan talaga ha. So, yan na pigasabi ko. Maabot na naman. Madali na naman po ang eleksyon. Igwa na naman. Kanya-kanya yan ang mga strategy. Sumaagta sa nanindo. Bahala na ka mo. Si Smarty, good morning tabi sa imo. Dyan sa indongon yan hapon, adi. Banggi na nga ni. Sige. Kumusta? Sa pitsa 14 mag-uli ka. Pitsa 14 mag-uli ka. Masilibrar kita. Nainot ka sa naugaring magsilibrar kang golden. Sir Bobby Padua, trepon-tipon lamang kita, mapamiting na kita. Sige ng pamiritingon yan kan sa mga makarandidato. Sa syudad nga ni Cantabaco, tigtiripo na, sumasuma mayor na saro, tigtiripo na suma kapitan. Sa Tabaco, ako tiriponon ko man sa pitsa 14. Nga tangay mayor ka. Lain nindo. Dahil sa nakita kan baka minsan biriglaan sa nabaga. Minsan biriglaan sa na. Uni nga ni si veteranang actress na si Ma'am Jacqueline Jose. Ay nga natabi nindo. 59 anyos na pala nini. Kasudma na maaram naman. Maugmahong kita Sir Bobby Padua na ang edad ta inabutan na. Kumbaga pag nag-edad ka na daki arog kaya na 50 tabi Sir Bob, i-enjoy mo ng buhay mo, dahil ka na magparahinguwa. Kaya ano ito? Sige, sabi ko magsumikap. Dahil na ako magsumikap. Yaong ka na duman eh. Ngunyan, pag yaong ka na duman, pababa ka, paano ka na? Kumbaga, nandun na tayo sa tuktok. Kaya puan mo nang enjoy ang buhay mo. Dahil ka na magpara-stress, dahil ka na, enjoy mo na.
I-enjoy mo ng buhay mo. Dahil ka na magpara-stress. Ang buhay, madali sana. Dali yun sana. Sige. Noted. Noted tabi mayo. Basta pag nag-edad ka nakiarog kaya, kaipuan mo ng relax ang buhay mo. Ano pa man. Kaipuan ta na yan. Pero kung ngaya grabe pang inguwa mo, si Coach Monel Calyos nga ni, ilalaan niya na susayang natatadang buhay sa public service sa siyudad kan Tabaco. Tano pa man ngaya. Di ba? Si Coach Monel yaw na doon nakuha niya nagabos So ngunyan kaipuan niya na ibalik ang serbisyo sa siyudad. Serbisyo niya, ikatao niya na sa siyudad. Kita digdi ako, aloy na kita digdi sa larangan kang broadcast. So, siguro nakapagserbi naman kita. Okay naman siguro yan. Kumbaga mission accomplish na kita. Apwera kang ibatang mga pigigibo sa buhay. So, okay naman siguro. Sabi ta nga ni, kung may mga natatamaan kita, kung may mga nagkakadaragit sa tuya, parte po yan kang samuyan trabaho. Susaro nga na dyan, pag nahiling ako, ibulad-buladan ako. Bibulad-buladan ako kang mata. Bibulad-buladan ako dyan, pag nahiling ako. Pero kang inot, gusto sa kuya, marayon da ako mag-discuss, marayon da ako mag-ano kang tema, kang mga pig-present kong mga programa. Kunyan, iuragan sa ko. Iuragan sa ko. Iuragan sa ko. Natino ko sa na naarog ka ini, so kapalpakan niya. Inuragan na sa ko. Inuragan na sa kuya. Sus Maria Josep. Bata, ako pati pagliniudan, mas batindi ang liod ko. Ulo ko lamang sa ko si Chano. Baga ngaya, kung saan niya yung pagliod, ang grabe. Baga ngaya. Totoo baga ngaya yan? Baga ako artihunon ka pati ngaya. Ay, salbatana. Baga ako kuya. Ika pa ngaya. Liliudan ko man talaga ya. Ika pa ngayang artihunon ka. Grabe nga ang arte mo. Bago kayo tabi, Chanor. Chanor, bidbidaw ka na maray Si Chued, bidbidaw na kayo na maray. Ang arte mo ngayon, sobra pa sa buhay mo. Ulo kon si Smati Maranyo. Baga nga maski nga kang inot party, unon ka na. Dakulon niya sa'yo mo kayo mga chicks na nagkakaguros to, tigibo mo, tidurulagan mo baga. Aber pa nga, tinaraman kang bakla ka. Ay, inda. Oy, Sermon, good morning tabi. Sermon, Sor, good morning tabi sa'yo mo. Baga? Dahil ka tabi, Chandler, magparaulok na sulo-sulo. Dahil ka magparaulok na sulo-sulo. Dipisil na. Kay Mading Olive Sanoy, good morning tabi sa'yo mo. Naturalisa na sa tuya. Pero, bako man so artiho nun talaga ako. Kundi, dumasa na ako sa tama. Tama sa nakita. Pag sala. Kaya, kuya, agad ko kay dispensa dahil kung magkamutig tutuyo na personalon. Pero susaro dyan, iuragan sa kuya. Gusto ka rin na inda sana. Pero di ako, pagka-puon ko sa broadcast, dahil pa ako pinersonal. Kung may pipersonalon ako, lakawon ko, kukot-kutong ko kung ano ang kukot-kut ko sa indo, madadali talaga ka mo. Pero bako ako arog yan, issue lang kita. Sa issue lang kita. Sa issue, simba ko nindo, kung may papaliwanag ka mo, paliwanag ka mo.
Taday man ako ano man mako ako diyan. Di ba? Ano man mako ako diyan. Nagpersonalon ko kamo. Bako tayong trabaho. Pamahaw na daw tami muna, sabi ni Adan Iba Jr. GR. Sa pitsa 14, magamay ka sana. Punang tang amay. Sige. Isus ko, lailing mo na. 12 minutos na tulos. Lipas na nga alas 8 tabi ni pagkaaga. Mabalik po ang programa ha. Dahil mag-arali, tadakol pa kitang istorya. Mabalik po ang programa. Sarabay po muna kita sa Orasio Imperata. Orasio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana pagbangon kan albay sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutanan sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 19 o kaya 20 minutos na. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan po kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm boarding house, available po MBY Dormitory. Ano? Kay Madam Maylin, thank you. Siyempre mga tugang kasabay tama dyan si Honorable Vice Governor at Tiglendaong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Burse kang siyudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi kang Malinaw Albay. Siyempre kasabay ta naman dyan si ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Albay. Thank you Tabi Cap. Saro sa mga nagtutubod sa tuya. Pun pa ngaya ka ito. Tubod na ngaya. Sige Tabi mga tugang, balik na po kita sa programa. Ako man po gararayan sa indong servidor asin taga-Riparo. Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Manyang pong aldaw kita nin Martes. Martes po, petsa 5 kang Marso taon 2024. Sondo po kita alas 9. Kaya papighalata. Fight na kita. Servisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang ha. Oy, good morning palan kay Ma'am Jing Seya. Kang provincial PSWD PSWDO diyan sa probinsya. Good morning tabi sa mo. Salamat. Magayon kasi mga nagharagad ki medical assistance,
Nagpapasiri rin dyan sa PSWDO. Kay Ma'am Jing. Sige. Sabi ni Sis Mati, pogi nga kang pinsan mi. Dati man. Mga pogi sa ka mga magagayon ang lahi mi. Iyo sige. Thank you ha. Kung malugaran ako tabi ABC President Cap Abila, makapashare kita dyan sa sesyon ngunya na Martes. Kayahon pa kang schedule ta. Kay Ma'am LB Barameda, good morning mantabi sa imo. Si classmate LB Barameda. Mga suportadores ko ini paggalimbawa magano kita. Maglaog kita sa bida politika. O kaya sa Aurora pwede na. Sa Aurora pwede na. Sige. Sandali ha. Sa ano na ini? Next week ta na ini may magayon pa lang dyan na bareta dyan sa Malinaw. Next week na tabi takuan ko muna sa detalyes kini bago kita so barabaram pahit Naning dahil ko kaya pa ni Aram. Igwa dyan palang ki apod kini magkakaigwa ki groundbreaking ceremony. Igwa dyan ki housing dyan sa Malinaw. So aramon ko muna ang detalyes kini ha. Bago tayo ni discuss digdi. So magayon nining bareta na gari pag nakakailing ba kitikarog kayan gari sa wakas igwa naman sa Malinaw. Mangarog kaya. Sige. Aramon ko muna ni ha. Magtaram ka sana yaon kami permisa imo. Habi ni ika ang ko kung taga lagkan soto baga ganito. So para pinalya dyan sa gilid kan tinampo. Kamu ni si Sis Mati ang magsasayaw, ika ang magpapadukot kay itong mga streamer ko. Dyan sa gilid kan tinampo. Si Manay Anis Manakaskeo, iyo man ang taga-kanta. Naglilibot rin. Ako muna naman yan nailig. Kumusta si Chai Sting? Kumusta tabi si Chai Sting? Diyan sa Balsa. Sige ha. Sano na sanay ni sa mga masunod na daw. Pag malugaran ako ngunyan, makahapit ako diyan sa SB na sesyon. Pero kung maduman kaya kita sa PSWD. PSWDO. Maganda man kita Ma'am Alice ki asistensya. Sabi ko sa indo, kung man kita basta gani, kung man kita artihon, kung man kita mayaman, kita nangangaipo man. Kaya sabi sa ko ni Ma'am Jing, pwede ka na ngayon mag-abil kang medical assistance. Di ba? Ayos na. Maabil daw yako kita. At least pag mga araw kayan, na-experience tatabi, na-share ta kung ano sa na-experience ta duman. Pag-abil kan sa mga programa kang gobyerno, paano tayan may experience, paano tayan may istorya sa satuyang mga paradangog kung dahil na-experience. O katabi Ma'am Alice, alimbawa ngayon ka, may nagkahilang diyan sa pamilya mo. Pigwa mga programa sa tuyang gobyerno na pwede kitang makahagad kita ba? So dapat aram tayan kung paano, kung ano ang mga kaipuhan. Tangan hindi kita magpapabalik-balik aron kanso yaon diyan sa MAIP program. Diyan sa mga private school, private hospital. Kita baga pag tarakuton kita na dahil kita mapa-hospital dahil pangani kita naglalawag sa hospital at tigiisip ta, subayadan na. Baka, grabe, stress na kita sa bayadan pa sana. Ngunyan, paano ta maabil itong mga programa kan sa tuyang gobyerno?
Dapat maabil taman kasi sa tuya man sa ituhali. Yo. So sa paagi kay niya, tis ako tig experience ko. Bago man sa ngaya pobre kita eh. Paano taya? Di maabil lamang kita. Malay mo makakuha lamang kita di man, di may pambakal kitang bulong. Bago ngayon tabi Ma'am Alice Casquillo. Di pisilon ko niya ng kwarta. May pambakal lamang kibulong. Bako? Iyan mga, may mas maray so arog kaya na prangka ka, practical ka, bako na sa mga para pangkutong ka dyan. Dayaw para pangkutong. Pwede man arog ka yan. Na maghagad ka dyan sa legal na paagi. Bako na sa mangungutong ka. Ay, ang problema o garing sa muya, kaming mga taga-media, nalalaugan kami ki mga kutongero. Kung ano-ano na sana. Mahagadigdi, maaga duman na gagamiton. Pag dahil tinaw, ayot-ayoton. Hindi ka mo kaya. Ako, nagtatabang sa programa. Pag may sala-sala talaga, pasensyahan kita kaya. Maka, pag may mga baga, ako baga, bidbid nindo ako, indasan akong midbid daw nindo. Pag may salto, di ako pwede kaya. Dahil ka man, iguyugon mo sa iba dyan, sige sa ng panghagad. Kaya daw nga ako digdi kaya arugan. Pag dahil mo pinaunrahan, hahanapan ka kiluho. Ano naman ngayon si Arog kayo ni? Arog ngayon ka, hindi na ayos. Di ba? Bako tabi ako Arog kaya. ako sabi ko kay Ma'am Jing, ay ako salamat na runduman ako ta. Igwa pala dyan gari cut off din. Pag daing budget, man talaga ito kan sa tuwing gobyerno, pagwara. Sabi sa kuya, pwede ka na ngayon magpasyar, pwede ka na ngayon maghagad ki medical assistance. Continuous ang pagbulong. Makahagad lamang. Di ba? Kaagad lamang sa gobyerno, at least may pambakal ka lamang kibulong. Bako naman, kaya nga sabi ko, bako naman kita ang buhay tangon niya na ngaya okay pa kasi nagkakaedad na kita. May mga pasaway na naghahagat. Di baga? Kaya nga ni tabi, pig-share ko yung pag-araw ka na experience ko na araw ka ng pila, nga hindi ka mo magpabalik-balik sa pila, dapat kumplituhon nindo ang mga requirements nindo. Kasi pag nagpila ka, pag abot mo duman, ready ka, kulang sa requirements mo, mabalik ka na naman di following day, grabe na ang perwisyo sa imo. Paano tayan? Dapat talaga kita magsunod sa mga requirements kasi iyo man ang tigahagad ninda. So arog po kayan ha. Tanganing klarado sa nakita. Nganing okay lang. Sige. Alat ko na ha. Dahil ko na masabutan ining pahit na ni. Ma'am Ching Praxidyo, good morning tabi sa imo. Basta si Ma'am Jacqueline Jose ha, na maaram na tabi. Ang sabi kang aki na dahil damang ki foul play. Gari ang nangyari, nangaturog sana. Pero may nadangog akong sermon kisarumpadi kay ito. Gari nalibong ako. Ma'am Ali. So niyan, nadangog ko sa sermon niya na kita baga maugmahon na kita na pag may nagagadan sa pamilyata na kuminaturog dahil na nagimata, ugmahon na kita. Ngaya peaceful ngaya sa pagkagada. Peaceful ngaya sa pagkagada. May nadangog akong padi na nagsermon kay ni na ngaya sala pala nito. Day palanda itong kamugtaki kipagkagadan kitawo. Chanor. Ang tunay ngaya na peaceful ang pagkagadan kisaron tawo, so dapat agihan niya su sakripisyo kan sa tuyang kagurang na. So inagihan kan sa tuyang kagurang nagsakripisyo sa mga kasaalanta, tinubos kita sa mga kasaalanta, dapat ngaya arog kaya. Alibong ako Kuya ako, magayuno ng pagkagadan so nangiturog ka tapos day ka na nagimata. Day palanda ya. Dapat palanda, nagsasakit kita.
Gusto mo tabi kayan mamalis kas kayo? Na bago kita magadan, masakripisyo kita, masakit kita. Kung bagang kita bagang mga pamilya, halimbawa may hilang sa may mga edad na sa to, yung gusto ta baga marahay. Masumpunan pa kidit ang buhay. Although, ako tanan na mawawara na sinda. Pag nag-edad na ngayong 80 ngaya, 80 na ngaya. Okay, 80. Okay naman ngayon, abot niya naman nga ni, sobra na nga ni. Minsan nga ni, pag nagsisirmon ang padi, baga pag nagmimisa, bonus mo na ngaya. Bonus na ngaya si Arog kay nita, naka-80 ka. Kasi so, life span mga tugang kang tawo, sa babae, kundi ako nasasala, gari, masalang ko sa babae. Si Tinta yata, sa lalaki, si Sinta. Pag nakasubrakan si Sinta sa lalaki, bonus mo na yan. Sa babae, pag nakasubrakan si Tinta, bonus mo na yan. O yan, nadadangog ko kadaklan, nadadangog kong sermon. Kan mga padi, pag nagmimisa sa gadan, matinandaon kaya ako eh. Pero na nga edad ni Lola ay 80 years old. Maugma. Bonus na yan. Bonus na tabi yan. Na edad na yan. So sabi, dahil naman kita eh. Ngunya na arukay ni. Nag-edad pa sa nanganing 40 anyos. Igwa ng maintenance. Igwa na po na mga pig-inom na bulong. Arog na po kita kaya. Bako naman kita sa mga aki na bata ngunyan baga tabi mambet. Madam Bet. Pag mapa-hospital ka, sigurado na yan. Sigurado ang sunod ka yan, bulong ang inumun mo. Kaya nga ni so iba, sabi, dahil pa-hospital. Pag nagpa-hospital ka, maaraman mo suhilang mo. Apwera kang maaraman mo suhilang mo, malangkaw pang blood pressure mo. Di ba? Ano kita kaya? Pag tungtang edad na 40, yun na yan. Permi na kitang may bulong. Permi na po kitang may bulong. Nakasalalay, ang lawas ta, gari baga so, nakasalalay na sa bulong. Takunday yung bulong, aday na kita. Kaya, mas magayo na aram ta din kung papaano ta maka-avail, kilibre. Igwa po kaya ki mga programa sa tuyang gobyerno na ang iba day aram. Sayang po kaya. Sayang po kaya. Kaya dakulaon ang papel di gitabi Kapitan na Art Abila. Dakulaon ang papel kaning mga barangay officials ta na pag-arog po kaya na may mga programa, ibaba nindo sa level sa barangay. I-share man po nindo sa barangay yan mga impormasyon na yan. Naarog kay ni, arog kayan, ang pagkuahon ng mga kaipuhan, dapat arog kayan. Dapat arog talaga kayan. Ang problema o garing, ang nangyayari, aram kan mga barangay officials, dahil ninda tig-share naman sa mga kabarangay ninda. Kaya nga sa mga sa barangay, lalo na sa mga pobrehon. Arog po kayan, ang nangyayari. Pariyasan kang ngaya nagsireminar. Kaya nga ni kamo pigpapasireminar, tangani so tigtuturo sa indo, ibaba nindo, i-share nindo sa baba, pati hanggang duman sa barangay po nindo. Kaya lang ang problema, hanggang sana dyan sa barangay. Minsan nga ni, halimbawa ngaya so kapitan, may pa-seminar, dahil nga ni na i-share niya duman sa mga kagawad niya. Dahil niya na i-share so pinag-seminaran niya, na dapat i-share niya sa mga kagawad niya, tanganing mag-ibo ninda dyan sa barangay ninda. Ang problema nata, dahil man i-share niya sa kapitan, dahil man nag-atinder to, pirmi buyong. Dahil man niya may i-share si kapitan, tahuto ngaya, naglakwat siya ngaya, naglaog sa beer house ngaya, pag-abot sa seminar, dahil man ngaya, buyong, turog. Di ba? Ano i-share nindo kaya? Ano i-share nindo kaya? Kaya iling nga po nindo, ganing, dakulaon na tabang kaya ini, halimbawa, itong susa dyan sa MAEP, sa MAEP program kan sa tuyang gobyerno, pag mapa-hospital ka ngayon dyan sa pribado, na-interview ko baga kay ni Ma'am Edna Barquilla si Congressman Atty. Jel Bungalon, Sir Cassie William, na igwaki mga programa, yaon dyan sa private hospital digi sa Tabaco,
sa Versus Hospital sa kasakupi. Ngunyan, pwede ka dyan mag-avail kang programa kang Truma App. Yo? Halimbawa, na hospital ka, na-confine ka, o pwede ka mag-avail dyan, na pwedeng masagot sa hospital bill mo, sa mga laboratory mo. O ngunyan, paano yan ma-avail? O dapat aram nindo po yan. Kasi sigurado, tig-spread man ini dyan sa mga barangay officials. Kaya, dakulaon tabi ang papel kan sarong ABC President. Kasi guwaman baga kamuki monthly meeting, kung ano po sa mga impormasyon dyan nakukuha dyan sa Sangguniang Bayan, i-share nindo. O nitabi ang pigururunan mi sa Sangguniang Bayan na sa masunod na aldaw, masunod na bulan, ipapautob na kang munisipyo, dadara ko po na so nagbaralag-balag na ayam. Dapat arog ka yan. Bako na pagabot naman, inimplementar, tapos dinibati ka mukan mga taga dyan sa barangay nindo ng mga maduduno, nga tangya, nagpasabot ka? Bako nakakualugod ka mo kikaiwal? O dapat arog ka yan, o niyo. Ihatod po nindo, bako na. Ang problema, sa impormasyon na nakuha nindo, hanggang sa nasa indo. Halimbawa, piniting sa mga kapitan, hanggang sa nasa mga kapitan. Dahil na namang napag-urulunan sa barangay council. Yo, si barangay council dapat ihatod man anduman sa purok-purok. Ihatod naman sa barangay nito na nitabi sa masunod na bulan, mandadakop na tabi so mga taga-munisipyo kinagbaralag-balag na ayam. Kaya tabi so may mga ayam diyan karakudan nindo, kun daing inyo magakudan ang ayam nindo, kamo ang gagarakudan. Iyo. Bago yung tabi diyan kompetente. Ngunyan, pag inimplementar na ito, makakakuha ko mong kaiwan. Nga, tagay, pigdadakop po so ayam ko. Dai po sa impormasyon nakaabot sa baba. Kaya nga. Nakakualaman kaiwal ka dyan, tabata pa na ba so ayam? Sinilaod mo ngayon so ayam ko? Kasi nabadil ka pa lamang niya. Araw po kayan dapat. So, informasyon so mga dapat na ibaba na ipaaram po ninyo sa hanggang baba. Kaya dakulaon ng papel kan sarong ABC President. Mas matrabaho ang ABC President kaysa mga ordinaryong mga municipal councilor, city councilor. Grabe. So, yan mga batas na yan dapat na iaano nindo yan sa meeting nindo. Araw niya na halos pira pa sa ng bulan niya na 2024, dakol na po sa mga biktima po nin mga nagkakaragat na ayam. Kan nakaaging aldaw nga ni, nahiling ko dyan sa sentro kang Malinaw, may nagdadakop na. Nagwa may mobile nga ni ako nahiling na LG yung Malinaw na kalaag, na nagsisilaod na ayam. So mga balag-balag na ayam. Kaya lang, pag aldaw ang ayam, maulam yan. Balon tabi nindong banggi. Banggi po kamo mandakop ko di. Mga rabason man sa mga ayam magdurlag. Marabason man sa mga ayam magdurlag. Pero kung pinasabot nindo yan, pinasabot nindo hanggang dyan sa mga kabarangay nindo, so baka tabi nagkagarakuda na yan. O baka nagkakurulong na yan, ng mga ayam na yan. Pero kung dai man talaga napasabot yan, nahiling na sana ka mo nadadakop dyan, nakabuhi so ayam. Ngarag baga kayan. Dai aram kan tawo ngunya may naninilo dyan. May nadadakop. Although aluyon ayan. Aluyon ng batas yan. Aluyon ng batas yan manungod sa ayam. Mala. Hanggang ngunyan, balik grare kita sa dati. Balik kita permi sa zero. Dahil kita nagmumove on. Puon na naman kita sa puon. Ngunyan sabi kang Department of Agriculture, mapuuna naman sindang pagbabakuna kan mga ayam. Although cycle ini, taon-taon man tigigibo ini, na dapat bakunado ang sindong ayam. Tapag nakakagat, baka lamang dayman magulpi kang rabies. Ngunyan, balik na naman kita. Sige, sana balik-balik. Kaya ako ayam ko nag-ugbon, pinanao ko gabuso ugbon.
Grabe na, uyugoyogon mong. So, ayam ko, minugbon ki ano, iguan akong dating duwa, sa ko pan iralaag. O di pinanarao ko sa iba, sa mga ugbon, pinanarao ko. Tas sabi ko nga ni, so ina, ya ko kulungo na sana yan, dahil na pag, although sa kuya, nagagakudan eh. Nagagakudan, nakakadina sa gate ko. Sabi ko, so ina, ilaom, tabaka masalisihan na naman. Yugo-yugon mo, nagagakudan ko na sa may gate, nasalisihan pa. Nasalisihan, kaya nabados. O di bukas o gate, nakalaog so, askal, nasalisihan, o nabados. Anong so inugbon? Kaya sabi ko ngunyan, bukas man sugit, dahi niya na mahiro ta, kinibuhan kong kulungan. Pag masalisihan pa sa loob kang kulungan, may problema. may problema. Sabi ko, nasa loob na kang kulungan, masalisihan pa. Yan ang mga tigasabi ta. Kaya medyo saro sa mga dahilan, bakusan na sa mga nagkakaragat mga tugang kang rabis kang ayam, sa mga aksidente. Kadakol-dakol pong mga aksidente, kausapo kan mga askal, kausapo kan mga ayam na nagbabaralag-balag diyan sa tinampo. Bako ngayon tabi Sir Dick Damaso, iyo po ang nagiging dahilan kan mga aksidente ta, ang ayam pati, pag hiling kan driver na nagbabalyo, businahan mo, hilingong kamang kang ayam. Una mo dahil na mabalyo, diretso ka, agharani mo, saka man madalagan so ayam. Bakong buro kaya ka, kung naka-motor ka sana, buro kaya ka. Yung nagiging dahilan kan mga road crash. Maray na sana kung ngaya may maako pa man na sa iya itong ayam. Na pag may na-aksidente na baga, pag may nakakagat na kang ayam, kisay nga itong ayam na puti, nakakagat nga duman. Dahil nang tagsadiri ka yan, Ma'am Jonah, ora nakitag sa diri ka yan nga ta, habo ki responsibilidad. Habo ki responsibilidad. Ikan mapabulong, ikan mapa-injeksyon sa nakagat kayong ayam mo. Kung anong pagpa-injeksyon mo dyan. Yan ang problema. Pag-greet databian sa kuyang tugang, happy birthday kay Sheila Damaso. Chimney. Ege, happy birthday. Ang mga nagbe-birthday Marso, mga mabubuot databian Ma'am Jonah. Ma'am Jonah, tubod ka na ang nagbe-birthday databi na Marso, mga mabuot da yan. Mabuot yan. Tubod ka tabi ka yan, Ma'am Jonah, na ang nagbe-birthday Marso, mabuot. Iyo nga ya, kontoro. Nahiling na nindo ya. Sige. Di mabuot na nga kung mabuot. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:46, may naipit pa kitang commercial ha. Laugon ta mo nene, Ma'am Liz Bunagwa, good morning tabi. Ilaog ta mo nene commercial ta naipit. Mabalik lang po ang program ha, makalipas lang po yung mga importante sa ng pakiramdam. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na manigiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligaw City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Sin Reparo sa Bicol Net TV. Servisyo Sin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang 10 minutos sa sanatabi bago magalas 9. Mga tugang ang oras na yan atod sa tuya kang MBY Dormitory. Open for transient po sindano. Yaon dyan sa Rawis, Legazpi City. Sabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Woman Power. Women's Month ko yan eh. Siyempre yaon man dyan si City Councilor Riner Burse, Siyudad din Tabaco, birthday man, paka-birthday ko, birthday man ni Padi. Kasabay taman dyan si Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kang Malinaw. Siyempre yaon po dyan si ABC President Cap Art Abila dyan sa Malinaw Alba. Thank you. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarian sa indong lingkod. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Ganyan pong aldaw kita nin Martes. May session po dyan sa SB Malinaw. May session man dyan sa Sanggunian Panlungsod ng Tabaco. Dyan sa Bakakay, Guamang. Sa Panlalawigan at yan hapon. Sabi ni Mayor Shi, mga mapinadaba databi ang may birthday Marso. Arog kay Vice Mayor Abby Cargullo. Mapinadaba iya. Dakol ang pigpapadaba. Mahirakon pa. Si Pading Robert, 49 pa sana. Yung manangga, nainot mananggad kami. Pero mainot, ma-birthday sa Pitsa 7 si Vice Mayor Abby Cargullo. Ma-birthday si Vice Mayor Abby Cargullo, ang presiding officer kan Sanggunian Bayan kang Malinaw. Sa Webes,
Sa Webes tabi, birthday ni Vice Mayor Abby Cargullo. Sunod kan birthday si Pading Robert Nakapos. I-anunsyer na tayo na yun. Pitsa Gisman gari si Pading Robert. Ako pitsa 14. City Councilor Rener Borsi pitsa 15. Ayun na yan. Ngunyan, ni na ha, nganing magkaraliwanagan kita. Ako tabi, ang hagad ko kidispensa, minsan may mga nag-irimbitar sa kuya. Ako ko na nga inaartihon ako ko na yan. Artihon nun talaga. Ngunyan, may mga nag-iimbitar sa kuya. Minsan, dahil ko napapaunrahan. Bako man ako mahilig baga na minsan lang na napapaunrahan ko. May mga nag-imbitar, may mga birthdayhan, kung anong mga okasyon. Minsan sana. Pero kadalasan, dahil ako binadyan. Tapos nadadagit sa kuya, dahil ko masabutan, artihon ka ngaya pag inimbitaran. And lalo na tabi mga tugang, kung yung pigano ko sa Indo. Lalo na pag dahil ako imbitado. Diyos ko. Dahil mo nang gada ko mapadyan. Dahil mo nang gada ko mapadyan. Nata, huni na sa ng senaryo. Halimbawa, kakloson mo siya. Closon mo siyang maray. Tapos, day ka man inimbitaran. Tuyo talagang, day ka tig-imbitaran ta. Igwang special na iimbitasyon sa imo na para duman ka man. Kasi baka may pig-iiwas sa imo na makakasabay mo duman. Mga arugan na senaryo. Kaya kung day ka mo imbitado tabi, day ka mo dyan basta basa-basang magdyan. Dyan nagkakaigwa kiribok. Halimbawa, may okasyon niya susaro. Ngunyan, tigtuyo talaga na day ka pig-imbitaran, tama atindir susaro. May kaiwal ka duman o kung ano pa man, nakapasuway mo. Pig-imbitaran kang may okasyon na magkasalpakan ka mo duman. Iyan ang mga senaryo. Kaya day ka mo magkulog kibot, pag day ka mo naimbitaran, day ngaya ko padaba na kinita, day na ko tig-imbitaran, may purpose. Minsan nga di following day ka na, imbitado ta ka di following day na. Iyan. Ngani po dayong ribok, maintindihan po nindo so may mga okasyon. And ako, ang ugali ko, maski kang inuton pang panahon, agday mo kayo nimbitaran, day man talaga kumadyan, nga tatamagyan man ako. Minsan pag naghilingan kami, nga tangayata day ka nagduman kang okasyon ko, day nasan ako minakaalo. Nga tatamagduman ako, imbitado ako, kasupugon baga, day ka man imbitado, yaon ka tapos ika na dyan suwadi-adi. Makasupugunon. Nagkakaon man kita ki normal kung may tuyo sana, okay na ako. May kamuti ako, okay na ako. Kundi may iba tao na, kung na mo kung imbitado, iyo pasad-pasad na yun. Lityo, mas na. Iyo palugod so, mga urag-urago. Kung minadiman, yan mo digdi. O tayo yung pulutan digdi. Iyo pa mapaestimar. Nahuna niya, siya ng pinaka-VIP dyan. Diba? Yan tabi ang, yan sana kaya ako minagad kidispensa duman sa mga nag-imbitar sa kuya, na day ko naabot kang oras ko. Pasensya na tabi ka mo. Minsan kaya nagkakadaragit sa ko, artihon ka ngaya. Ako, maski ordinaryong tao, na duman kung ani so barong-barong sa nang harong, nag-imbitar sa kuya, di naman ko talaga. Ngaya, mayaman man sa nangayang papaunran ngaya ka ni Mr. Ulbutana bako. Nakabot nga na ako dyan sa bulot. Inimbitaran ako, nagkarakan sa na kami kigulay. Nakakamot pa ako, gusto ko nga ni magbitis. Garo po kaya na, bako kita so malmahalo na kung ano-ano. Medyo pa may pagkaarte lang talaga. Gitilon, sabi ni Gitilon. Gitilon. Pero believe ako digdi sa sinabi ni Mayor Shi na ang mga nagbe-birthday Marso, mapinadaba yan. Mapinadaba yan. Kaya baga ako, padaba ako kamo ka boss. Mapinadaba yan tapos mahirakon. Lalo na si Pading Vice Mayor Abner Cargullo, mapinadaba na, mahirakon pa. Dakulon kay ng pigpapadaba. Inda sana si Pading Robert.
Pumundo ka ngaya dyan. Gari delikado naman daw kaya nangikiprimay mo. Pare, naramdaman ko si Lieutenant Colonel, Police Lieutenant Colonel Robert Capos, na-assign sa Masbate, ay sa Catanduanes. Sabi ko kay Primes na Mari, kaya ako si Padi, utabang nga si Padi mo, abo na ngayon mag-uli, uto niya sa Catanduanes. Abo na na mag-uli. Natanya ko, ano dan raso? Mahukulon nga. Mahukulon da. Oh, no. Nakita ka kaya. Ano daw yun dyan? Pondo ka. Sarumbang Iusit ta ka. isdaan. Dahil ba? Ma-birthday na ba di pa ni Robert? Birthday. May dalupingan lang. Galing o tabagan ngayon sa Catanduanes. Abo maguli. Pangyayari. Good morning kay Judith Reñon. Kay Ma'am Liz Bunagwa. Oy, sa mga taga Malolos, diyan sa Malolos, mga sadirin tawo. Good morning Tabi Sendo, Primong Wilson. Sa pamilya Kapitin, diyan sa Malolos. Diyan nga ni kay Chanina. Pero may ako tigimbitaran dyan. Paminsan-minsan ko sa napapaunrahan. Pero may ako tigimbitaran dyan. Paminsan-minsan ko sa napapaunrahan, Tabi Coach Munil Calyos. Sige mga tugang, oy, 1 minuto Tabi bago mag-alas 9. Digdita naman po muna para mintras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan pong Aldaw Kitanin Martes. Petsa 5 po kang Marso taon 2024. Sa pangaran po ni PM Tony dyan sa Luwas, dyan sa Bakakay. Sa pangaran man po ni Maestro Niladto ng Samuya pong Station Manager. Sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa, siyempre yaon po dyan ng MBY Dormitory. Kay Madam Maylin, City Councilor Riner Burse, Siyudad ng Tabaco, Vice Governor Ate Glen Daong Bungaw. Gani maswerte si Ate Glen. Kung mangyari, magiging gobernador. Siyempre mga tugang yaon po dyan si Cons Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kang Malinaw. Kasabay tanaman dyan si ABC President Kapitan Art Abila Kang Malinaw Alba. Sa pangaran po ni Dogabos, kaparantabay niya to. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato. Iringat po kita, bye-bye! Si Manny Moxeya Mac TV. Mahal si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob
Ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.